Buenas tardes, amigos de la prensa, fanáticos del combate y también acreedores. El día de hoy, 13 de septiembre, en otra rueda de prensa histórica, tanto para la disciplina del karate como para nuestro país. La conferencia de prensa del karate Kombat número 41, que se estará llevando a cabo en el anfiteatro de Darles de Chabón. Con nosotros, ya en nuestra mesa, invitados, tenemos al presidente de Karate Kombat, Kombat, a la leyenda de la UFC, ex campeón y también Salón de la Fama, Bas Rutten. Tenemos como representante del organismo regulador a Fernando Dawager, comisionado de artes marciales mixtas de nuestro país. Y tenemos la gracia de que están con nosotros los principales protagonistas de este evento, tanto el main event como el común event. Nos acompañan Ewan Chiomaya de Irlanda, quien se estará enfrentando a Misra Bektubaev de Rusia. Y como parte del co-main tenemos al nuestro David Ferreras, contra su oponente Tim Hack de República Checa. Entonces, para iniciar con los detalles de este evento, le pasaremos la palabra al señor Kombat. Thank you very much. Does this work? Yes. I'd like to welcome everybody to this press conference, the press conference of KC41 in the Dominican Republic. We like to thank for the hospitality of the Ministry of Sports, and we're very glad to work together with the MMA Commission here in DR. And I would like to welcome everybody, the members of the media and the press. It is really an honor for us to be here. And I would also like to welcome our fighters, our bantamweight champion Oleg Chelmia, and the contender Mirza Bekteduev, and obviously the Dominican fighters, Davis, Jorge, Ana, Maximo, and I'm not sure that everybody's aware, but we had a short notice change, and we have a fifth Dominican fighter, Reynaldo Acevedo. He's not here now, but he's gonna be there at the show on the main card. Sorry. Ayudar con la traducción. Le da las gracias a todos los miembros de la prensa, al Ministerio de Deporte por la hospitalidad. Está muy contento de poder trabajar con la Comisión de Artes Marciales Mixtas. Agradece a todos los amigos de la prensa y a los peleadores por acompañarnos aquí. Este evento va a contar con excelentes combates y van a estar participando. Ahora se adicionó un nuevo peleador dominicano. Van a tener 5 peleadores dominicanos en esa cartelera, con la inclusión de Reynaldo Tiki Acevedo, que es el único que no nos pudo acompañar y que ha tomado esta pelea en corto aviso. We landed here, and we're super excited about Saturday's event at the iconic and beautiful location Alto de Chabón. We're really bringing our A game because we put together an amazing fight card with 9 fights, which is going to be headed by the main event, which is the bantamweight championship fights. And as I said, we have now 5 Dominican fighters. We also brought our A game when it comes to our team of commentators and ambassadors. Bas and Georges St. Pierre, former UFC champion, Hall of Famer, is also going to join Bas at the booth. I think this shows that how much we care about this event and how excited we are to be in the Dominican Republic, in La Romana at Alto de Chabón. Que están muy contentos con el evento que se está realizando, el primer evento de combate en Alto de Chabón. No han escatimado recursos y han armado una de las mejores carteleras.
desde el punto de vista competitivo y también de recursos. Va a estar acompañándonos en la transición internacional Bas Rutten y George St. Pierre, ex campeones de la UFC, destacados peleadores y salón de la fama de las MMA. A little bit about Saturday. So we are starting the event at 6 o'clock. We're opening doors at 5 o'clock. And as I mentioned, we're having 9 fights at this show at KC41. 4 fights in the prelims and then 5 fights in the main card. In the main card will feature former UFC fighter Sam Alvey, 4 Dominican fighters, including Reynaldo, the Fighting Force champion, who came in short notice, and he's going to be taking on former UFC fighter Antonio Arroyo from Brazil. La cartelera contará con 9 combates, va a tener 4 preliminares y 5 estarán en la cartelera estelar principal. Van a tener a varios peleadores ex UFC que van a estar participando. Sam Alvey, ex peleador de la UFC, estará en la cartelera. También van a tener a Reinaldo Tique Acevedo, actual campeón de las 205 libras de la República Dominicana, que estará enfrentando a Arroyo, un ex peleador de UFC brasileño, que también estará en esta cartelera. As you can see around the country, Kombat is the most entertaining fight league in the world, and we're bringing this show Saturday night live from Alto de Chavon. We're going to broadcast this throughout the entire world, with which we would like to showcase how beautiful of a country this is and how great of our league is, and this is an amazing synergy between the two. Tickets are still available on both Tubuleta and UEFA, and I think nobody wants to miss this event because it's a once-of-a-lifetime opportunity to see this at this iconic location and to witness history when it comes to the title fights and the entire card. So I would like to invite everybody there, and I can promise that we all gonna have an amazing time. Thank you. El evento, recordamos, es este sábado. Las puertas abren a las 5 de la tarde. Van a ser grandes combates. Le invito a todos a que vengan al evento. Para la prensa que sepa, las boletas se encuentran a la venta en elPadiTV y tuboleta.com, y será una gran noche inolvidable de un evento que por primera vez se celebra en la República Dominicana y que será transmitido a todo el mundo y será una gran oportunidad para promover también el país. Gracias. Bien, es bueno resaltar, ya el señor Arancobar se nos adelantó un poquito, que también conjuntamente con nosotros se encuentran otros protagonistas también de este evento. Y tenemos con nosotros a Jorge Pérez, el tramo, aplauso para él, por favor. Y representando la fuerza que traen las féminas consigo, tenemos a Ana Villanueva. Y también otro que verá acción ya el sábado, tenemos a Máximo Núñez. A continuación, algunas breves palabras de la leyenda Bas el Guapo Rutten. ¡Hey, el guapo! I think they would like to hear some words from you. Some wise words, some wise words. They want to hear. Kids, don't do drugs. No, that's just kidding. Super excited here to be here. Also for Maximo, I'm very excited because he lives now in America, and to be here fighting at his home turf, I think that's great for him. I'm so much looking forward to the fights tonight. I think the main event and the co-main event, and actually we have a whole bunch of really great fights on the card tonight, but I'm really looking forward to it. Not tonight, but Saturday. Saturday night. It's already He wants to fight every night. That's just me, and I do it for free also. But yes, I'm very happy. Thank you very much for the hospitality here. It's a beautiful country. We're having. I'm already this morning. I was in the ocean doing my katas.
like karate. So I'm living up to the hype. I think it's going to be a great event. I would love for you guys to meet George St. Pierre as well, who's going to join George Palmer and myself in the commentating booth. I'm looking to a very fun and exciting evening on Saturday, September 16th. Yeah. Thank you, man. Agradece a todos por estar aquí, que va a ser un gran evento. Él dice que la pelea estelar y la coestelar son muy buenas, pero la cartelera completa es una excelente cartelera, que está muy emocionado de poder estar en la República Dominicana, hacer el evento aquí junto a George St. Pierre, que también lo acompañará, y que gracias a todos. Bien, obviamente no podemos, ¿verdad?, irnos de aquí sin escuchar las palabras del órgano regulador de este evento, que nos va a dar detalles sobre todo lo que tiene que ver ya con la regulación del evento, ¿no? Tenemos con nosotros a Fernando Rueda. So for us at the Ministry of Sports, the Commission of MMA, it's an honor for Karate Kombat to come here and to do this event, a first time, a new discipline. Everybody is excited. I want to thank Adam for making this possible. I also want to thank Bas, who is a legend of the sport. Thank you for being here. I want to also thank Fighting Force for helping making this happen. And for us, it's an honor, and this will help not only sports, it will also help tourism, sport tourism around the world. So for the Dominican Republic and for us, it's an honor to be regulating this event. Thank you. Thank you. Ya sabemos que el comisionado también habla inglés. Agradece a todos por estar aquí. Está muy contento de poder regular este evento, que no solo será para el beneficio del deporte en la República Dominicana, sino también para el aspecto turístico del país y del turismo deportivo. Agradece a Karate Kombat, a Adam y a todos por venir aquí a hacer este evento, y espera que se hagan otros más y se continúen. Y bueno, necesitamos ya como urgencia que los historiadores nos den sus palabras de lo que podemos esperar para este gran evento este sábado. Y con ustedes vamos a otorgarle la palabra a Evan Chelmayer de Irlanda, ¿verdad? Pues habla mi acento. Le vamos a pasar el micrófono para que nos diga qué podemos esperar de su pelea. Hello everyone, it's a pleasure to be in your beautiful country here. I'll keep it short and sweet, but I really can't wait to jump in there and start there. I'm going to try my best to put on one of the best fights you've ever seen in your life. And yeah, I'm going to come out there with the victory. I've trained very, very hard for this, and I can't wait to just put on a show for everybody. Muy simple, está muy contento de poder estar en este bello país, y que va a dar un gran espectáculo, un gran show en su combate este sábado. Y vamos a continuar entonces con su contrincante desde Rusia, elPadiTV. Un aplauso, por favor. Closer to the back. This one just a little bit closer. Put it closer. Yes. Я приветствую, в первую очередь, спасибо Доминиканской Республике, здесь Бас Руtten уголок. Я приехал сюда, чтобы навести порядок, закончить игры в своем дивизионе, забрать свой пояс и как можно дольше оставаться чемпионом. Это моя цель. Всем спасибо. С вами буду. I'm honored to be here. It's a true beauty up here. I'm here to pick up my belt and remain a champion as long as I can. Thank you, everybody. Pleasure to be here. Es un honor estar aquí. Él vino a recoger su título y espera ser después del sábado campeón por mucho tiempo.
Es bueno que se tome en consideración que esta pelea va a ser por el título peso gallo de la organización Karate Kombat, por lo que será una pelea titular y de verdad será una pelea bastante excitante. Y continuamos entonces con el nuestro, Davis Carrera, que nos tiene preparado para este sábado. Fuerte el aplauso, por favor. Muy buenas tardes, muchísimas gracias a todos por estar aquí, haciendo acto de presencia en esta rueda de prensa. Ténganlo por seguro que el 16 de septiembre vamos a dar lo mejor para que la República Dominicana quede en alto. Vamos a dar un show inolvidable. Contamos con todo su apoyo por allá. Y con ustedes, señores y señores, tenemos aquí a quien nos va también a dar sus palabras. Buenas tardes. Thank you, Karate Kombat, for this opportunity. I'm very excited and I can't wait for Saturday night. And I promise my fight will be very exciting. Thank you. Gracias a Karate Kombat por la oportunidad. Él asegura que su pelea va a ser muy excitante y va a dar un gran show este sábado. Bien, y antes de ya iniciar con la parte un poquito más interactiva, donde la prensa podrá hacer sus preguntas, es bueno hacer la acotación de que este evento está siendo realizado también gracias bajo la coasesoría del promotor de artes marciales mixtas de República Dominicana, Rodolfo Nahuatl. Entonces, vamos a continuar ya con lo que sé que la voz está esperando, las preguntas. Un momentico, tu nombre y el nombre. Jorge Víctor, me gustaría saber ya de manera qué le ha parecido el crecimiento de Karate Kombat desde el 2018 hasta la fecha y qué podemos esperar de Karate Kombat para el futuro. Yo estoy inglés. So, I want to first of all welcome you because you're one of the legends pioneers of MMA, and for us and our country, it is really happy for us to have a person like you that is fighting this country. And for that, I just want to know, since 2018, the Karate Kombat started, till today, how happy are you with the growth and what you see, for what you hope for the future of the program? Thank you. We're only getting started. So you're absolutely right, and it's a pleasure that you guys follow the sport. We started in 2018, and I think the evolution, what the league showed is something no other league did before, because we're not only just putting on fight shows, but we do things differently and better. First, we started with exotic locations back in 2018 and 2019, and then we did virtual environments and all these created worlds. And then we went to Universal Studios in Orlando and Miami, and now we're here again doing exotic locations and beautiful iconic places such as Casa de Campo at Alto de Chabón. So I think, you know, the evolution is very transparent. Everybody can see that we're here to stay. We've got the biggest names with us: Bas, GSP, Leoro Machida, Wonder Boy, and there are many others who support us. And they wouldn't do this if they wouldn't believe that what we're doing is special. So I think on Saturday night we're just gonna be continuing growing and showing the world and the Dominicans that we are one of the fastest growing combat sports in the world, and for a good reason. Bueno, que la organización ha tenido un crecimiento impresionante, se ha destacado por hacer las cosas de una manera muy distinta y diferente a las demás organizaciones de combate. Hacen eventos en lugares exóticos diferentes, también invierten en lo que es la comunidad
una escenografía de realidad virtual que se han destacado por eso en estos eventos en Universal Studios en la Florida, ahora viene a la República Dominicana, otra localización exótica, y que el crecimiento en la medida ha sido bastante exponencial, y que por eso personas como Bas Rutten y otros atletas de la UFC y del deporte, de la MMA, se han animado al proyecto y son embajadores del proyecto. And also one more thing is that this is not the first time and the last one that we're here. I mean the first time but not the last one. Y que este será el primer evento, pero no será el último que hacen en la República Dominicana. Yeah. Rafael Padilla, de medio elPadiTV. La pregunta es para el salón de la fama, ¿qué le motivó venir un salón de la fama aquí a la República Dominicana a este evento de cada de Kombat? Y al joven que es de Rusia, me gustaría preguntarle qué también le motivó venir a pelear aquí en el país. So he has two questions, one for Bas and the other one for Mr. Rebek. What motivated you to come to the Dominican Republic, you in your capacity as commentator, and Mr. Rebek as a fighter? Sorry, one more time. What motivated you to come to the Dominican Republic? Well, Kombat motivated me, of course, because but I always want to come to the Dominican Republic. For them to schedule a show here, it's a win-win situation, because next time I'm going to bring the missus as well, because we're going to explore this beautiful country of yours. And I love the fighters, because the fighters are the hot blood, and exciting fighters. So when you see a fight here in the Dominican Republic with Dominican fighters, I mean, you're going to see fireworks. So it's easy, when they say you want to go to Karate Combat and it's in the Dominican Republic, well, sign me up, that's a double whammy for me. Dice que es fácil para él venir a la República Dominicana, que es una dinámica de ganar y ganar, que gracias a Karate Kombat obviamente vino, pero que le encantan las peleas y más la acción que traen los peleadores dominicanos, y que por eso es una dinámica de ganar y ganar. The question is, what motivated you to come and fight here? Однажды я стал перед выбором оставить этот спорт и жить свободной жизнью, либо сделать операцию на голову и продолжать жить. I had a choice once I get injured. Either I should stop my career or continue fighting. Доктор написал, что половину моего лица поставят железку и вернуться и обратно. Doctor told me I have to put my face partially down, put the metal in my head, and then put my face back on. И то, что я сижу здесь, означает то, что я сделал выбор в пользу спорта, и я готов идти до конца. Вот моя мотивация. So, and the fact that I'm sitting right here, it means I made my choice to continue fighting until the end, and that's my motivation. Dice que él tuvo una decisión de vida, de tomar, pues producto de una lesión que tuvo en la cabeza, donde hubo que ponerle una plancha en la cabeza, y él hablaba de que el doctor le dijo que era o pelear o dejar ya la carrera, y que después de que él está aquí, confirma cuál fue su decisión de seguir peleando, y que él va a seguir peleando hasta que pueda. Muy bien, seguimos aquí. No, pero ya, por favor. ¿Cuál ha sido tu a los boxeadores, a los peleadores, para esta cartelera que va a través de premios combates? Porque es algo que ustedes tienen una dinámica a nivel corporativo excepcional en la cartelera de esa noche particular. Y la otra pregunta es cuándo ustedes van a ver van a hacer carteleras que van a involucrar más dominicanos o dominicanos como peleadores. He has two questions. The first is, what was the process to selecting your fighters for this card? If it was by like elimination and winning for the next fight, and the other question if for the next event you plan to have more Dominican fighters on the card. You want more? Yeah. I mean, right now we have 9 fights and 5 Dominican fighters, and this is a global league, right? It's not a local league.
when maybe it's the other way around, but I think it's more than 50% where we have a Dominican fighter on one of the sides. No, I asked because the first press conference that you had, you only presented 4. Yes. So that's why I didn't know that. Yeah, we added another one because you guys were asking. Okay. Yeah. So, but it's this is a professional league, so selecting the fighter is not the same way as you would have in an amateur league where they go through different tournaments to get selected. These guys are professional fighters. They have exclusive contracts with us. They are getting paid to fight and to perform. They get bonuses if they do well. And we have a schedule in mind in terms of the upcoming events. And compared to the last one we had end of June, where we had a championship fight, we usually try to headline the cards with the championship fights, and that we definitely wanted to come to DR with a championship fight. And then our motivation was also to have as many Dominican fighters as possible, and all the 4 fighters fought with us before, so it's not just like we came here and started selecting new fighters. We want, because we're not a huge league in terms of how many athletes we have around 120 athletes, but we have 5 of them from the Dominican Republic, which is a big representation of a country. So that was one of the mindset why we came to DR, because we had such a good fighters, former Pan American champions, and that's why we came here. And now we in some way we got unlucky because one of the fights we thought fell through because one of the fighters couldn't come, but we got our partner Fighting Force Promotion here, and their champion Reynaldo could step in on short notice, which brings in even more attention from Dominican fighters. So we're very excited to see them perform. Thank you. Thank you. Lo traduzco. Bueno, él dice que se siente muy contento con la participación de los atletas dominicanos. Inicialmente eran 4 atletas dominicanos, ya ahora hoy son 5, gracias a la inclusión de Reynaldo Quique Acevedo, que estará participando en la cartelera. Él dice que tienen un roster de 120 peleadores más o menos, y que el hecho de que 5 dominicanos estén participando en esta cartelera confirma que se le ha dado una prioridad a los talentos nacionales. Siempre recordando que también la liga es internacional, y que también se le debe dar inclusión también a los peleadores internacionales porque es un contenido global. Bien, vamos a dar un chance por aquí. Vamos primero con el señor Aquiles y luego con él. Muchísimas gracias. Aquiles Ramírez, de Deporte Seguirnos. Bienvenidos a todos a nuestro país. Ahora, específicamente, ¿por qué la 41 en República Dominicana? ¿Por qué la 41 en Chabón? ¿Y dónde será la segunda? Welcome everybody to our country. Adam, why the 41 in DR? Why in Chabón? And what will be the second one? The reason why it's 41 because last one was 40. So, we have our events with numbers, and the big ones are the numbered events. And as I mentioned, end of June we had in Miami KC40, and KC41 is going to be here in Chabón. The reason why we selected because we wanted to put on a show as soon as we possibly could. And we were scouting many locations, and people said we were crazy to do it at Chabón. At the same time, it is so iconic that we wanted to make a big splash when we arrived. We wanted to show that we are taking things seriously and doing things which are not conventional, and something which is not necessarily your everyday sports league. And I think Chabón is showing that as well, and we're very excited to be there. Hopefully the weather will be nice to us, because doing an outdoor show is always a challenge. But we like challenge, and we're going to put on a good show. And the second one we're exploring right now. It's very likely that end of October, beginning of November, we're coming back with another show. Confirma que posiblemente para el final de octubre sea la próxima cartelera, y que también sea aquí en la República Dominicana. Este evento lo hicieron en Chabón como un reto para también realizar un evento histórico en un lugar histórico, y saben que es un gran reto llenar el anfiteatro alto de Chabón, pero están confiados con que será un evento que quedará para la memoria y para la historia de todos los amantes del deporte.
Ariel de M&A Figueroa. Ariel Castro de México, primeramente honor que nada Bas Rutten aquí en República Dominicana. Mi primera pregunta va para Alan. Alan, karate Kombat inicia para los mejores competidores de karate del mundo. Pero un viste la inclusión de un clip antes de que y ahora ves que sumaron a Canal, ahora sumaron aquí, que es para los dominicanos. Ya empiezan a expandir más el roster a nivel de otras artes marciales, incluida karate Kombat. Y mi segunda pregunta es para David Correa. David, ya tú eres un veterano de la liga, por fin te veremos con una posición de historia para por aquí. Okay, so the first question to you, Adam, is when Karate Kombat started, it was branded out as the 100 best karatekas around the world. Now they've seen that you have opened the doors to other fighters like Sam Alvey, Ronaldo Acevedo, and some others. Is that a direction the promotion is taking of opening it up to more broader sportsmen? I think our target is to be the best striking league in the world. We are a karate league, and 99% of our fighters are either solely karate guys or they've been practicing karate when they were small. They have a black belt in one of the disciplines, and we're trying to put together as exciting fights as possible. And we are opening it up, but we have a very tight selection. And usually what we're looking for is fighters with the karate style of fighting or sport karate. Some of the point fighters from kickboxing. We've got some former MMA fighters who also happen to do karate before. We've got Raymond Daniels, Gabriel Varga, Rafael Agaev, legends of the sport. Everybody is tied to karate in some shape or form. So, I think we want to keep that identity, but at the same time, we're also working on becoming the best striking league out there. Dice que van a mantener la identidad del karate, pero que también parte del objetivo es ser la liga de golpeo, de striking más grande y más importante del mundo, y por eso no ha abierto las puertas a otros atletas, pero siempre 99% de sus atletas vienen de una base de karate o han practicado karate o se destacaron en el karate a una temprana edad de la carrera, y que esa seguirá siendo la identidad de ellos. And also, what makes us so unique is our rule set. It's a rule set, it's a professional full contact rule set, and at the end of the day, who is fighting by this rule set is almost becoming a karateka, and will showcase the fight style we want to see. Fast KOs, beautiful technique, and excitement. Ya tienen unas reglas muy particulares de combate profesional dentro de lo que es karate, y aquellos que se destacan se vuelven karatecas y que buscan perfeccionar la técnica, el golpeo y desarrollar. La pregunta para David Ferrera. Ya. Si va por el título. Muchas gracias por la pregunta. Realmente el título mío ahora mismo es ganar la pelea del 16. Inmediatamente nosotros conocemos la manera del 16, vamos a pelear por el título. Vamos a buscar de porque ese es el objetivo de cada uno de los equipos. Vamos a hacer el mejor trabajo ahora para seguir el camino de nuestro título. Fíjate, yo tengo un reto que es el mayor de mi vida ahora mismo. Yo había peleado en diferentes países representando, trayendo medallas, pero este reto significa para mí todo. Tengo que dar lo mejor para dejar la República en alto como siempre, y más aquí en mi tierra con toda mi gente mirando. Yo tengo primero una pregunta para ti, una para ti. Yo quisiera, primero no quiero asustarte, pero los mexicanos somos muy orgullosos y nos da un territorio fino.
Por lo tanto, me gustaría saber cómo es tu preparación de saber que tú vas para primero un sitio icónico de la República Dominicana, pero todas las personas que estarán allá van a estar apoyando a nuestro diseñador y tratarán de sacarte de concentración y ahí somos los mejores en esto. Entonces, ¿cómo está tu preparación mental y cómo te estás preparando para esta pelea? Steve, I just want to ask you, like, we the Dominican people, we are really loud, we support a lot, we will try to play mental games with you, we will be cheering for our guy, obviously, but how is your preparation, like, coming here to, like, common space, like, I just about fighting one of our guys, and you're going to be looking for people that basically are going to be drinking a lot of presidents and are going to be booing you, so what's the preparation for that? I'm not worried about that. I'm well prepared. I have good MO camp, and I'm very confident for good fight. Él no le preocupa, él se siente muy preparado, viene de un campamento muy largo y que está mentalmente preparado para pelear en territorio hostil. Y Alan, recientemente está la tendencia a lo que es Bernoco. Bernoco ya estamos viendo promotoras como el Bernoco, ahora estamos viendo la de Juan Masvidal, que es el Bernoco de MMA. Existe una posibilidad de que en algún punto lo podamos ver Karate Kombat Bernoco. So Alan, I just want to know that there's a tendency now with Bernoco, like the promotion now, Juan Masvidal with MMA Bernoco, and basically the older promotion that is still rising and trying to make a move. If there's a chance that we can see like Karate Kombat Bernoco, like even like in Flumide, or do you have any, or you don't like that part of the sport? I like a presidente as well. That's what I would prefer. No, not really, because those guys, they need to do something special, to show something special. That's why you see bare knuckle. They cannot come up with anything new, so like let's make it even more violent and more bloody. You know, we're not in that. We're in the fight business for sure, but we do so many things differently, which is, you know, these guys cannot even think about. You know, the fighting arena, we have the pit, the virtual environment, the, you know, the locations, the fighters. You know, like look at all our fighters. A lot of bare knuckle fighters, and I have nothing against it, but sometimes you feel that you watch and then you get dirty only from watching it, or like you see that you would see the same thing at a bar fight, right? Who is the one who goes down first? It is entertaining, I would say. At the same time, you know, I think we want to build something much more special, which not really just relying on what is even more violent. And you know, we've got 4-ounce gloves as well. So you will probably see many KOs here too. So we don't need that to be able to stay ahead. Dice que no necesitan hacer ese cambio a peleas sin guantes y ese tipo de cosas, que simplemente es algo que lo busca un poco más de violencia, y eso no es lo que necesitamos en el deporte, que él prefiere seguir el deporte como se ha ido realizando, con guantes y ese tipo de actividades. Así. Plus, I think that karate, it's a household name. It's tradition, it's respect, and I think that's why we really thrive on. I mean, working with all these athletes here, you won't see people getting in their face, calling out their mothers and their religions and all that stuff. Everybody's respectful, and we have seen some guys going against each other, but right after they're done, they bow at each other, they shake each other's hands, they hug. You know, it's a traditional sport, and I think also, if you, for instance, your 12-year-old son says, "Hey mom, can I watch bare knuckle boxing tonight?" I don't think it's going to happen. But if he says, "Hey mom, can I watch full contact karate?" Now maybe the whole family's going to say, "Hey, wait a minute. Yeah, we're going to watch it with you," because it's such a traditional sport. It's in the Olympics. Only with us, it's full contact. So I think we attract, the demographic is much larger. And then if you really think about it also, do you want to win on a cut? If a cut is above the eye and it starts bleeding in the eye, and then you won the fight, did you really win the fight? You know, it's blood that goes in an eye. Yeah, then you have to keep on going. But keep on going, that's of course dangerous. You see, that becomes a little bit different than a real sport. And I think that the tradition of karate is a true sport. Dice que las artes marciales es un deporte de respeto, de disciplina, de tradición, y que por eso ellos se quieren mantener en esa dinámica de eventos que promuevan eso. Habló de que
No es lo mismo que un niño de 10 años le diga a sus padres que quiere ver un evento de golpeos sin guantes donde es más violento, a que le diga que quiere ver una competición de karate full contact donde ya toda la familia se siente incluida y que puede ver el evento y que por eso quieren mantener el deporte de esa manera. Última pregunta, los amigos de MMA Info. Esta pregunta va para Adam. Adam, vemos que en esta cartelera tienen 3 peleas femeninas. Creo que esta es la cartelera con más peleas femeninas de karate Kombat. Pero quería saber si tienen pensado ya armar una liga completamente femenina para karate Kombat. He said that he saw that you have 2 or 3 female fights. If you have considered in the future perhaps making an event or making a league of female karatecas. No, I think there's no reason to do it separately. Just do it together. Now we're going to have 2 female fights, and we're going to keep adding more and more ladies to the roster. So, but I don't see a point why we would separate. Dice que seguirán realizando combates femeninos, pero que no ven la necesidad de tal vez hacer una competición o una liga exclusiva femenina, sino continuar haciéndolo juntos. No sé si alguien tiene alguna otra pregunta. Bueno, agradecemos a todos por acompañarnos en el día de hoy. Quiero externarle a la prensa una invitación de que nos acompañen en el evento. Makey al final tendrá boletas de cortesía para todos los amigos de la prensa para que no se pierdan este grandioso evento. Y también tendremos aquí un compartir y una picadera aquí atrás para que disfruten. Gracias por acompañarnos. Nos vemos el sábado.